Da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreuol ar fore tanboeth, tanbaid, yndy e, y mis Medi. Mae'n hyfryd i weld chi, yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr. Lovely to see you all. I'm thinking years ago, I'm sure the old deacons wouldn't have let me come to preach in the pulpit without a collar and tie. But I did, I started to dress with collar and tie this morning and I took them off. So newch chi faddau i fi am bregethu fel hyn, ond na fe, gewn ni y fendith yw'r peth pwysig, ynddo fe, i ni ddeisyf bendith Duw ar ein hoedfa a'n hymgynnull gyda'n gilydd. Ac fe unwn ni i ganu yr emyn agoriadol, sef 37, 37, geiriau cyfarwydd Gwili, Cenwch i'r Arglwydd, cenwch i'r Arglwydd, Iôr ein hymwared ni yw, a'i dynberaidd hyd y nef aberth moliant iddo ef, bendigedig fo'r Arglwydd ein Duw. 37. Lythyr Paul at y Philippiaid ar gyfer ein darlleniad ni y bore yma. Paul's letter to the Philippians, chapter 4. And if you're following in the English Bibles in your pews, I'm on page 1199. 1199. The fourth chapter of Philippians and starting to read at verse 10. Ac os ych chi am ddilyn y darlleniad yn y Gymraeg hefyd yn eich Beible yn y seddau. Dwi ar dudalen 219, 219 yn y Gymraeg, Philippiaid, y bedwaredd bennod ac yn dechrau darllen o adnod 10. Cydnabod rodd y Philippiaid. Y mae'n llawenydd mawr yn yr arglwydd i mi fod eich gofal amdanaf yn awr o'r diwedd wedi blaguro eto. O ran hynny, yr oedd y gofal gennych yr amser cyfaddas oedd yn eisiau. Nid fy mod yn dweud hyn am fod arnaf angen, oherwydd yr wyf fi wedi dysgu bod yn fodlon beth bynnag fy amgylchiadau. Dwi'n hoff iawn o hwnna, yndyfe? Yn fodlon beth bynnag fy amgylchiadau. Gwn sut i gymryd fy narostwng, a gwn hefyd sut i fod uwch ben fy nigon. Ym mhob rhyw amgylchiadau yr wyf wedi dysgu'r gyfrinach sut i ddygymod, boed a llawnder neu newyn, a helaethrwydd neu brinder. Y mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy yr hwn sydd yn fy nerthu i. Hynny, da y gwnaethoch wrth rannu am i fy ngorthrymder. Yr ydych chwithau Philippiaid yn gwybod pan aethum allan o Facedonia ar gychwyn y genhadaeth, na fi gan yr un eglwys ar wahân i chwi yn unig ran gyda mi mewn roi a derbyn. Oherwydd yn Thessalonica hyd yn oed anfonasoch unwaith ac eilwaith i gyfarfod am hangen. Nid ceisio rodd yr wyf, ond ceisio'r elw sydd cynyddu i'ch cyfrif chwi. Yr wyf i wedi derbyn fy nhâl yn llawn, a mwy na hynny y mae gennyf gyflawnder ar ôl derbyn trwy law Epaphroditus yr hyn ar anfonasoch chwi. Y mae hynny'n arogl pêr yn aberth cymeradwy wrth fodd Duw. A bydd fy Nuw i yn cyflawni eich holl angen chwi yn ôl cyfoeth ei ogoniant yng Nghrist Iesu. Un Duw a'n tad y byddw'r gogoniant byth bythoedd. Amen. A chwanegau Duw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd yr ail emyn, our second hymn, number 320, 320. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau yr India i gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'm Duw. Ac eto, heb ymgynghori â Manon, mae'r emyn hwn yn addas iawn iawn ar gyfer y darlleniad i ni newydd glywed. Diolch. Chyfle i ni nawr i ddod ger bron Duw mewn gweddi. Let us all turn now to God in prayer. Cydweddiwn. Deuwn ger dy fron o Dduw unwaith yn rhagor mewn gweddi y bore yma. A hynny gan dy geisio di mewn addoliad ac, ac mewn gweddi. Mewn parch a chariad. Mewn parch a chariad yma nawr, y tri yn un a'r un yn dri yw'r arglwydd a ddolwn ni. A mawr wyt ti, o arglwydd, a'th enw glân a sanctaidd yn haeddu ac yn, ac yn hawlio ein holl addoliad a'n sylw ni y bore yma. We thank you once more this morning, Lord, for your great sustaining power, your, your ability to, to create and shape the world in which we see and experience about us. We thank you for our world, but we ask for your forgiveness also. Your forgiveness for, for the misuse of your bounteous gifts to us so often. We who, who disregard your will and your purpose, your purpose for us as we turn each and every one to their own way. Na ni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb i'w ffordd ei hun. Ac i ni'n gweddio ar i ti ein dychwelyd ni, dychwel ni yn awr o arglwydd yn ôl i'th gorlan glyd fel petai, yn ôl i'th ofal a'th gariad tyner tuag atom. Lord God, we, we thank you as, as in every service for the gift of your Son, Jesus. We thank you for, the, for all the grace and truth personified within him. We thank you for his preaching and his teaching, his example to us. The great message of love and consolation and forgiveness found in, in his words and his deeds. And we pray that we may emulate just even a little of his example to us. And you've given us all a share in his, his glory and majesty. And entrusted us as well with a, with a great privilege of being his followers and disciples. A privilege and responsibility. The responsibility of reflecting Jesus' love in the world and adlewyrchu cariad Crist yn y byd fel 'y ni'n adrodd ym mhob oedfa gymun fel rhan o'n, uh, o'n cyffes ffydd ni o gyfamod eglwysig. Ac wrth ddiolch am dy fab Iesu, fe, fe ddiolchwn ni am, am yr ysbryd glân yn arbennig. Yr ysbryd hwnnw sydd yn ein cadw ac yn ein cynnal ni, yn ein harwain ni, ein harwain ni o dywyllwch i oleuni fel petai, yn llusern ni'n traed ac yn llwybr llewyrch i'n llwybrau. Yr ysbryd sydd yn cymryd geiriau Iesu ac yn, ac yn eu hegluro nhw, ac yn eu gwneud nhw yn ddealladwy i ni ac i ni'n gweddio nawr ar i'r ysbryd hwnnw i symud yn ein plith ni y bore yma, i egluro geiriau mawr yr ysgrythurau i ni gyd. We thank you for your great patience shown toward us through that Holy Spirit, waiting for us on so many occasions. The constant presence of the, of the Holy Spirit is our strength and comfort and, and stronghold on, on life's journey. Ac wrth weddio am hynny, fe, fe gofiwn ni yn arbennig am, am rai y bore yma. Pawb sydd angen dy gwmni a, a chysur yr ysbryd glân. Rai o deulu ffydd yn yr eglwys hon. I ni meddwl am rai sydd yn yr ysbyty. Rhai sydd yn gwynebu triniaeth. Triniaeth barhaol. Ac yn meddwl amdani nhw. Bydded iddyn nhw deimlo dy bresenoldeb yn fyw ac yn real yn eu, yn eu profiad nhw nawr. We also think of the people of Morocco and that area in the wake of the earthquake. And we think of all who suffer because of natural disasters and man-made famine and war and conflict. I ni wedi crwydro ymhell oddi wrth dy fwriad di ar ein cyfer ni. Ac yna'n olaf o Arglwydd, pari i ni deimlo'r ysbryd yna'n bersonol. I ni'n gweddio drosom ni ein hunain. A boed i'th ysbryd sanctaidd di ein sancteiddio ni ym mhob nwyd ac ym mhob dawn, fel mae'r emyn yn dweud. Gan ein tywys ni i bob gwirionedd a gweithgarwch da o'r foment hon hyd dragwyddoldeb. A mae'n bod yn gofyn y cyfan oll yn enw ac yn haeddiant Iesu ei hun. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Ded dy deyrnas, gwneled dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara dyddiol. A maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, Eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesau. Amen. Wel, croeso cynnes iawn i bawb yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr i'n hoedfa bore yma. A very warm welcome to members, friends and visitors to our service this morning. A croeso hefyd i bawb sy'n ymuno â ni ar y we. A ni'n diolchgar iawn yn gweinidog am ei arweiniad bore yma ac i Manon am ei chyfeiliant wrth yr organ. Yn ôl y patrwm arferol, bydd cylch trafod Beiblaidd am 4:30 ac oedfa hwyrol am 6 heno. A Sul nesaf bydd yn gweinidog wrth y llyw yn oedfa yn y bore a chymun yr hwyr a gyda chylch trafod am hanner awr wedi pedwar hefyd. A dydd Mercher am hanner dydd cynhelir oedfa ganol wythnos gyntaf y tymor yn y neuadd gyda the a sgwrs i ddilyn. After the midweek service at five past one on September the 20th, Justin Evans will give an organ recital. Now, Justin is the renowned organist of St. James's Spanish Place and also the musical director, and he comes from North Pembrokeshire. Both points, I think, worth noting. Dydd Sadwrn nesaf, cynhelir ras y capeli. Sef taith gerdded o tua 8 milltir o Paddington i Gapel y Borough, a byddwn ni'n cwrdd yng ngorsaf Paddington am 9:30 ar blatfform 1 ar bwys cerflun Paddington Bear am goffi gynta a gyda'r bwriad o ddechrau'r daith gerdded am 10. So that's next Saturday, September the 16th, the Chapels race will be held. And you don't have to run, but you can if you want to, or cycle. But it's a walk of about 8 miles from Paddington to Borough Chapel, passing many of London's famous sites. So it's meet at platform 1 in Paddington Station at 9:30 by Paddington Bear, ready to start walking at 10. When we arrive at Borough Chapel, there'll be the option to join a guided tour of points of interest in the area. Now, apart from enjoyment, the aim is to raise funds for the Guide Dogs of the Blind. Right, dyddiad arall, dyddiad i'w gofio, noson cwiz yn y neuadd yma i godi arian i elusen St Mangos. Felly, nos Wener, Hydref, y 13. A mae tocyn yn 10 punt. Dewch â'ch ffrindiau i ffurfio ford. Y cwizfeistr profiadol fydd Rob Skewen. So that's a quiz night, a date for your diary, a quiz night to raise funds for St. Mungo's, Friday evening, October the 13th at 7 o'clock. Tickets £10, which include a snack. So please bring your friends to form a table and also some cash for donations for drinks. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd i gael te a, neu goffi a sgwrs ar ôl yr oedfa. Ac yn awr fe ddawn nhw amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Ein rhoddion a ddygwn i ti Arglwydd Iôr, a diolch am dderbyn yn gyson o'th stôr. Yn llawen y gwnawn ein hadduned ynghyd, i ddwyn ein tystiolaeth i ti a'r byd. Amen. Os allai ategu at gyhoeddiadau Anne, for those of you perhaps who don't feel that you're fit enough to come on all of the walk, the 8 miles, you'll be quite welcome to join us at the borough, say around about midday, 12 o'clock, to welcome us there and to partake of the refreshments that I know that they're preparing in the borough. So please come along if you wish by midday at the borough. You'll be very welcome. Ond fe unwn ni nawr i ganu ein hemyn nesaf, sef 224, 224. Fel yr hydd a fref am ddyfroedd, felly mae fy enau di yn dyheu am fod yn agos er mwyn profith gwmni di. Ti dy hun yw fy nerth am tŵr, a chyda thi rwy finnau'n siŵr mai ty di yw serch fy nghalon, ac o ddiw a ddolaf di. 2, 2, 4. Dyma chi rai o eiriau nes i ddarllen o lythyr Paul at y Philippiaid. A bydd fy niw i yn cyflawni eich holl angen chwi yn ôl cyfoeth ei ogoniant yng Nghyst Iesu. And my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus. Nawr, i'r rai ohonoch chi oedd yma Sul diwetha ac yn cofio, falle fy nhestun, agor dy geg ac fe'i llenwaf. Open your mouth and I will fill it. Wy'n dilyn trywydd, falle ar yr olwg gynta, eitha tebyg gyda'r geiriau yma o'r bedwaredd bennod o lythyr Paul at y Philippiaid. And you know, there's something very beautiful to my mind, something very beautiful in the picture we have of the aged Apostle Paul. The aged Paul confined to his prison cell in Rome. Beautiful, you say? What can be beautiful about that? Dear me. And although probably, when you think of it, probably in chains, his hands and feet chained, facing imminent death, yet for all that, calm, quiet, peaceful, and even joyful. And his joy is clearly seen in these words that he writes to the little church in Philippi. They were only a small little band, small church. We tend to think, "Oh, there's a marvellous church, so many members, big congregation." Ah, dyw rhifau ddim yn bopeth, cofiwch. Yeah. Small little band of Christians. The church which remembered him in his poverty and sent him a little gift. Pidwch fyth a dibrisio'r pethau bychain, ynddo fe? Beth oedd un o anogaethau mawr Dewi Sant i ni? Gnewch y pethau bychain. Paul, I'd say, is far, far happier and more content than Caesar in his nearby palace with all his worldly comforts. And the gifts he receives here, it isn't much at all. Not in materialistic terms, but it means a great deal to him. And he sits down and he writes this letter of thanks, which contains such rich expressions as these I mentioned in the reading. "I have learned in whatever situation I am to be content. I am well supplied, having received from Epaphroditus the gifts you sent." Mae rhaid i ni gofio, wrth gwrs, doedd dim darpariaeth ar gyfer y tlawd a'r henoed yn y dyddiau yma, ynddo fe? No state benefits or pensions in these days. But here we see the good people of Philippi thinking about and remembering someone who'd preached the gospel to them. Somebody who'd preached the word of God to them and was suffering now because of that, because of a direct result of preaching the gospel. And they are moved by the Holy Spirit, moved by the Spirit and a principle of a new way of living. Their love to God in Christ has created a love for the man whose preaching had changed them and given them a new way of living. Wrth gwrs, pan chi'n cofio amdano fe, roedd Paul wedi pregethu a bendithio pobl eraill hefyd. Ond roedd rai o'r rheini wedi troi yn ei erbyn. Wedi dadle gydag ef ynglyn ag ambell i beth, wedi gwadu hyd yn oed i fod yn apostol i Iesu Grist. Ond nid felly yr eglwys fach annwyl hon yn Philippi. Diolch i Dduw amdanyn nhw. Paul gives them an assurance in the following verses that they'll be abundantly repaid for all their kindness and all that they've done. And it's as if he says to them, "You have helped me, but God shall supply you. You have helped me in one of my needs, basic needs, needs of clothing and food. I have other needs as well," he says, "which you couldn't help me with. But my God will supply all of your needs. Chi wedi helpu fi o'ch prinder a'ch tlodi. Ond bydd fy Nuw i yn eich helpu chi yn ôl cyfoeth ei ogoniant," fel mae'r adnod yn dweud. "You sent me a helper in Epaphroditus. All well and good, yes, he's a great help. But for all that, God will send you a better helper, a better messenger in Jesus Christ, because he'll supply all your needs in Christ Jesus." It's as if he makes a parallel between his needs and theirs. And of his supplies received from them and their supplies given by God. He says, just as God through you has filled me up, so he through Christ will fill you up. Yeah, agor dy geg ac fe llenwaf. Open your mouth and I shall fill you. The first thing I'd like to do this morning is to consider yourselves as empty vessels, as it were. Not so much up top. My grandfather used to say some people, oh, they're empty vessels. Yeah? Na. Consider ourselves as empty in every way, waiting in every sense, waiting to be filled by God. Supply all your needs. And dear me, we all have our different needs, don't we? I don't think any one of you will have to go from this place this morning and ask to borrow other people's needs for yourselves. Dear me, I think we've all got enough needs of our own, haven't we? Anghenion corfforol, falle. Anghenion teuluol. Anghenion ein perthynas ni ag eraill. Anghenion o fewn y gweithle, falle. Anghenion problemau a gofidiau sy'n deillio o bob math o gyfeiriadau. Our needs are as varied and numerous as the hairs on our head. And of course, we hear of many, especially these days, with practical financial needs. But I'd argue, and well, some might say, yes, it's all well and good. I'd say all of us are relatively well off financially. But I'd say that money is one of our smallest needs in comparison to the need of grace and forgiveness and wisdom and understanding and comfort and love for our fellow human beings. You can have all the money in the world, and if you're lacking in those, dear me. Mae rai o'n anghenion ni, wrth gwrs, angen eu diwallu pob dydd, on'd nhw? Dydd ar ôl dydd yn barhaus. Some of our needs are fresh every morning. The grace and patience I had before I walked through this door this morning, well, it's no good to me now unless I seek for more of it. Yesterday, I might well have been full of love and understanding. I might have been full of faith, courage, humility, joy. But I also need those today as much as I needed them yesterday. And no one can give them to me now, every day, but God. Great is thy faithfulness. Chi'n cofio'r emyn? Morning by morning, yes, new mercies I see, but new mercies I need as well. Morning by morning. Felly, ar ôl ystyried ein hunain fel llestri gweigion fel petai, beth am holi, ym mha ffordd a dull bydd Duw yn diwallu ein anghenion ni? In which way will God supply his people's needs? That's my second point for you this morning. And of course, the answer is to be found in the words of our text. He'll do it in such a way as becomes his great wealth, according to his riches, yn ôl ei gyfoeth. Now, there are several ways of doing everything in life, I'd say. There's more than one way of helping a person in need. The way in which God dispenses his favors isn't according to our merit. That's the thing. We read a lot about that in the Bible. Not according to our merit, but according to his riches. That's the thing. And not only that, but the verse goes on to say, according to his riches in glory. Yn ôl cyfoeth ei ogoniant. He gives gloriously, yn ogoneddus. Again, last week I mentioned to ask and pray to a great God for great things. Well, I'll say this morning, ask and pray to a glorious God for glorious things as well. Bydd yr Arglwydd yn rhoi digon yn ôl eich angen, cofiwch. Digon am nawr a digon i dragwyddoldeb hefyd. And then finally, on this very, very warm Sunday morning, I don't want to keep you too long. After considering ourselves as the empty vessels needing to be filled, and the way in which God fills us, is to leave you with exactly how he does fill us, how he fills our need. And again, of course, we don't need to go further. I'm sure you've gone in front of me with a text, the words of our text. And my God will supply every need of yours according to his riches in Christ Jesus. Yn ôl cyfoeth ei ogoniant yng Nghrist Iesu. There is everything in Christ Jesus. All, he is all in all. Do you know, you'll never have a spiritual need. You'll never have a spiritual need which isn't supplied in Christ. Do you need courage? Well, he can create it in you. Do you need patience? He can give you it. Do you need love? He can inspire it in you. And you know, all that Christ wants and asks of you this morning is that you should be empty to begin with. Empty yourselves, going back to the beginning. Empty yourselves as empty vessels. Come to him as you are in all your needs and fears and doubts and questionings. And let him fill you. Let him fill you this morning with his grace and forgiveness and love. Dewch gyda'ch ffaeleddau, ie. Yeah. Dewch yn eich gwendid, dewch yn eich bryntni. A gofynnwch iddo ddiwallu eich anghenion. And then, and I'd say, only then can you sing with Horatius Bonar, I came to Jesus as I was. Yeah, weary and worn and sad. And I have found in him a resting place, and he has made me glad. Er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd i ddyweddi. Emyn 205, geiriau Gwilym Hiraethog, dyma gariad fel y moroedd. Tosturiaethau fel y lli, twysog bywyd, pur yn marw. Marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a thraethu ei glod? Dyma gariad nad angof, tra bo nefoedd wen yn bod. 205. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. And my God will supply every need of yours according to his riches in glory in Christ Jesus. Ac yn awr bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, i fod gyda ni ac i aros gyda ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.